What's up, kembali dengan saya Rafiq Al-Hafiz LH di Cekiscom. Selama 1 tahun saya tidak membuat video di channel saya ini Cekiscom. Hari ini saya akan mengupdate video lagi. Saya akan bermain itu game Zombie F2. Wow. Okay. Anda bisa download di Play Store, Google Play atau Gedung Play. Saya bermain game offline saja. Kalau game online akan live streaming terus. Dan saya akan bermain Crisis Action. Wow. Saya pun tidak tahu itu apa itu Crisis Action. Ready. Wih, suaranya menakutkan. Saya ini sangat siap-siap sekali. Kayak mata. Baru pertama kali bermain games. Saya baru pertama kali bermain game ini. Jadi harap maklum. Sekarang kok bisa bermain game. Aduh, iklan apa anak ini?
Saya sendiri ternyata. Oh no. Tuh, saya hanya bermain di 10 menit saja. Oh my god. Oke guys, terima kasih telah menonton video saya yang berdurasi 10 menit. Kali ini bisa saya akan share video lagi, yaitu update dan itu lagi. Saya akhir dengan tetap di Caktus.com, like, share, komen, dan subscribe di channel kali ini. Terima kasih.